klimatu? Andrzej, uważaj. Przepraszam. Musisz zmienić koszulę. Tak. Опять проиграл. Да чуть рисовалось. Может быть, я что-то не так делаю. Просто дожимаю. Знаешь, мне нравится одна девушка. Она живет в моем доме. Но я все никак не решаюсь. Может быть, не судьба. А мне так просто знакомься. Это будет тебе судьба. Начнешь выигрывать. Вже світло паде. Ну, аж ледь не разом виглядаємо. Віж, якби були для себе створення. Виглядаємо з релаксування. Добра робота. Віка, як там твоє життя особисте? То не має значення. Halo? Cześć Maciej. A jaki koncert? W zasadzie mogę pójść, a kiedy? O, to wtedy pójdę. Wyślisz mi bilet na telefon? Może tobie czymś pomóc? No to zdrówka, hej.